Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян икӗ районти, Ҫӗрпӳ тата Красноармейски тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ялсенчи ҫулсен пахалӑхӗ тата ҫӳп-ҫапран тасатас ыйтусем пулчӗҫ малти вырӑнта. Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьел салинче пурӑнакансем чылай ҫул ҫул ҫуккипе нушаланнӑ. Телее, вӗсен ыйтӑвне халӑх пуҫарӑвӗ проект татса пама пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем Ҫурҫӗр, Тӗп, Гагарин тата Матросов урамӗсенче пурнӑҫланаҫҫӗ. Малтан ҫакӑнта питӗ ҫул пулман. Питӗ шыв тӑршшӗпе юхатчӗ, питӗ пылчӑкчӗ, машинпа анимассӑнччӗ. Ял халӑхӗ ҫавӑн пек тӑрӑшнипе, правительство пулӑшнипе ял этот ҫакӑнта питӗ хитре ҫул туса пачӗҫ. Патӑрьел салинчи икӗ ҫухрӑм ҫурӑ ҫула хута яма 5 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӑна ҫак уйӑх вӗҫӗнче туса ҫитермелле. Кунта пурӑнакансем тепӗр ырлӑхпа та савӑнаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне вырӑнти шкула тӗпрен ҫӗнетмелле. Туса пӗтерес вӗт терӗмӗр. Пӗрле тӑрӑшса. Урӑхла май ҫук. Ӑпӑр-тапӑра турттарса тухасси епле пурнӑҫланнипе те кӑсӑкланчӗ Михаил Игнатьев. Кунта контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата кӳрсе килмелле. Пухӑнса кайнӑ ӑпӑр-тапӑра кашни кунах турттарса каяҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Красноармейски районне ҫул тытрӗ. Анаткас ялӗнче те ҫул сараҫҫӗ. Ырлӑх, пахалӑхлӑ тата хӑрушсӑр ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн виҫӗ урама ҫитмелле. Болото пулнӑ ҫак урамсенче, ик урамӗнче те. Халӑх пӗр 10 ҫул каялла хӑҫан ҫул тӑватпӑр-ши, мӗнле ҫул тума пулать-ши тесе ыйтатчӗҫ. Халӑх ыйтнине пурнӑҫласа ҫакӑн пек ҫул тумалли программӑна кӗрсе ҫак ҫула тума пуҫларӗҫ. Халь ӗнтӗ ялсене аталантарас программӑпа пирӗн Анаткас ялӗнче те ҫул тума пуҫланӑ. Вӑл, шутлатӑп, ялта ҫамрӑксем татах ҫак ҫул пуррипе усӑ курса хӑйсен хуҫалӑхӗсене вӑйлатаҫҫӗ тесе хушма хуҫалӑхсем те тата вӑйланаҫҫӗ, тата ҫавӑн пек уйрӑм ӗҫсем туса йӗркелесе май пулать. Республика Пуҫлӑхӗ курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Хӑш-пӗр ҫитменлӗхсене асӑрханӑ май вӗсене ҫийӗнчех пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев.